To bio blice mi se ucinulo. Nema problema nikad. Pa dobro, malo mlijeka više nego što treba. Toga nikad nije previše. Jest. Pa možda ni malo premda nisam uključio. Vidi kako je smiješno. Čekaj. Sunča hrči isto ko ja. Mule. Daj, mule. Opa. Uzao. Ja na stranu da ga stavim. Gdje bili? Tako ga stavim. Treba leći na strani ili na leći? Cijel bez meni. Na stomaku ili na lijevoj strani? Koje mu ovo desno? Stavljam Čekaj. Salen. Moram majkicu da ga gurnem. Slavko. Moramo vezati spustiti. Vodi ga malo, shvati. Sine. Rekao je. Joj kad budeš gledao ovo kad porasteš, jao. Ja ću se smijeti samo sebi. Sinak.
Izvinjavam se, pika sviste. Kako su se s namrstili, jao. Jao. A? Što smo se ozbiljili, joj. Ta nas samo vidi s mamice, jao. Ki. Kako pati okama. Pa da. Tu ima jedna mala zelena tačkica koja je zanimljiva. Ki Savko, koji kisi. Mali Savko. Je mola raširena rukica da snimiš rukice. Dakle, pokaži da si ti rukice. Svećiš. Ovo. Nećemo se gnjaviti. Gdje su ti rukice? Slavko Balavko, vidi. Srećem Slavko Balavko. Simčić je te sve umazo, sin. Danas smo radili onaj jezikić njegov. Zato se on plezi ovako non stop, ovu jezičinu svoju pokazuje sad. Kad vidite ljudi koliki ja jezik, jel u stvari bre, imam ogroman jezik. Nema leca kosto sonirajk, jel tako mama? Kolika usta. Šta je? Prođe sve malo. Vidi. To je samo klas. Mače moje. Slavko. Čuka. Nešto malo. Nešto sam se unervozila. Moj ok. Mi se tako čini po zvucima. To sam ironično rekao, moj ok. Daj mi rukice na voza jedno. Daj mi rukice. Čupavac. Ti si jedan čupavi, jedan mali čupavi. Sam čupa, musi, ali sve smeje sam tačice. Si čupa. Eto ti ga nadimak, čupa. Čupa čups. Ti baš njime ruške što su čupali. Go. Bre. Evo s njime čupa ruške da ima. Da vidi kad polako da mu čupa ruši. Evo, Tek. blizu. Evo čupa ruške. Evo vidi kako se čupa. Ne znam baš da li se vidi s ovom kamericom. To ćemo vidjeti na kompu posle. Čupa čups. Bljuc. Čupa bljuc. Ljubljuc. Tu mu je sir u ustima. Pa zašto si u ustima, sine? Smo mi to kamilicom ispati. Pa vidi oke kak je moje pa. Lijepe oke moje. Pip. Ali jezik. Pip. Jel Sirić je pruvačkica da ga ispiramo ili ne? Sirić. Pa ti s jednom ljekara. Malečko. Ti s jednom ljekara praviš sir u ustima. Jesi li? Be. Kaži be.
Beži ti tata s tom kamerom, be. Be. No, pa kako su ovo ruke? Vidi, dve ruke mene sviraju. Ja se otimam. Ja se otimam. Ja sam se u nervozi, ugnjaviše. Odlična lampa. O, što sad pakiš? Jeli sine, šta je to pas? Pas je cuko. Hoćeš ti imati tako neku izjavu ko oni? Daj,